Mona mama. Hello guys, phung kaham jotono no, haino hai lamsogo norok jotono ani channel o. Tini hinkhe to vote ni din, chwng vote rwya kho, bui hinkhe thang paikha phungo no borok bango hwnwi. Hinkhe tabuk khe iko kwkwi, ani kwkwi. Norokno miya phunuknai hinmano ang phunukjakya, bini dara tongo, bini dara hinkhe hostel o ma phailiya, phone thwngmo cherai phone thwng tongmano. Tabukno ang phungni mosdeng deng bai doro phantok mosdeng bai mai chasinai, mui songliya, miyani mang omo tongo, tok bahan songjak rok tongkho, hinkhe tok bahan baja bo tongo kwchak kwchak khe khaimani, hinkhe songliya, mosdeng simi dengwi nakha. Hinkhe ang yongchwlano phunukmaya kho, norokno phunukano, tabuk mui phunuknai ang norokno. Dadu song amo mano tamsing khamu, masandwi duita mano tini. Hinkhe chwng pai narwkha sersa, oroni ayung bwrwi narwknai hinmani ajer, hinkhe kwrwi kha hinwi sao, hinkhe bo manliya, chwng khe sersa mankha, hinkhe nogo twlangnai jotono kisa kisa bakha, hinkhe amo kisa chwngwi thanai, hinkhe honta lwi twlangsinai, honta liya haini kwthwng twlangkha hinkhe mwnamnai, chwng to vote rwya kho hinwi se. Nogo thangnai hinkha hinkhe tini hinkhe amani para o thangnai, amani para horsa thunai hinkhe no khwna hinkhe thangsinai ta. Hinkhe tabuk ama mui honta lwi tongo, ang phunukgano norokno, nai tongdi. Masandwi bahan tini no puila chai naisinai ang. Agi rogo ama pai phano chajakya, tini hinkhe chai naisinai, jesphano sideng to thok naigana. Iko ama kwrak tongkha, da se bwtwi hai naidi, koratni da swnamani bo da bo twi khai swnamwi nakha yongsong. Chasinai tini khe. Iko mui, mui. Bo, mo bahan tang masandwi, masandwi bahan. Roban kaham kaham mamang se bek pai. Sersa nani mo dan mo tang thangsinai. Je kuni bagwi kisa tang. Borok nani rok mas kung se miya. Phonsa rok mas kang biki. Jono phonsa phonsa mo pai thang jono phonsa ka thunai. Norok masandwi bahan kebo de chakha ano comment khai sadi. Ang waisa phano chaya kho, manma khe mankha chini aro kwbangma no, hinkhe tini chawi naisinai ang. Phonsa swk le chanai, kwbang le chai mangala, kisa ging nangma hai wngo. Hinkhe ang tabuk norokno phunuknai, mane bit gurwi phunuknai, yongsongni bit gurwi phunuknai. Tamo tamo tong, ang bo phaiya balokha do, hinkhe tamo tamo tong naigana kho, check khaiwi norok bo nai tongdi, ani loge loge phunukgano ang norokno. Puila phunuknai tok mar gaya waisa no tok borwi tongbai borok ro tok karan rok bangmani goti kwrwi. Iko amke thwina nai tong mokol simi simi bo kunung maliya raksai tongkha. Khadon sisi. Iko kiyok kiyok kisa jeng tong amo thwi ma thangnai ma bisi tongya. Ang khe thwikhe nang tong da simo leng pora da uro tok rok hwnkhe ba take sa kolom twi phika satung hwnkhe teibo wngya ta tok bar bor man simo joto jaga no sini nok hwnkhe thwi thango joto. Hwnkhe mo khe yongsongni nok sorkar manmani kisa kotor khaina tangkha. Amo paimaya kho, painani teibo nangnai kho. Rang kwrwi hinkhe haikhe tonikha. Tin bujak hwnkhe tei kunu wngliya. Omo plaster ulo aste aste haino rwi mankha. Iko tor oro duita room khaina kho. Omo pala rijak twi ayang room kaisa khaina kho mo. Iro thaichuk buphang. Ang age tongphuru chikon chikon kungkha ba. Thaiya taklai khe bubar barkha. Masa ang. Oro masa kha. Bisa masa kha ang. Iko oro barkha thaichuk buphang. Kosok kwrwi ekdom kwtwi kothok kho. Ang oro ni khe masa ya kho. Buphang torkha. Tam tam tong naigana kho bito. Goyam buphang duita, goyam buphang age uyang nok bwskang tongmani. Aro hwnkhe thwi thango khe goyam aswk bosor tongya. Thwio. Bari rok. Obo bitor rok markhe no. Igo, uyang rok aswk bitor mo. Mane kheto rok tongo ta oro no. Haiphano mai rok hwnkhe hamya rok mwkhitwng rok khaikhe simi no chao twi rok. Rwi mankha hwnkhe hamo ta. Iko amo khe ayang kotor. Norok ang gana khe phunukgano. Musu digra sena thango. Hain saichung kwtwi tongo, bo musu rok bai balaio. Boni moting jeng khe musu rok khaui se swprak jago. Pura hai se ma kabo age musu rok no buma nukha hwnkhe ang khe kapna muchungo. Pura mokol simi phurjak mwtwi roi roi tongo musu rok mo mo hinwi phungo hinkhe ma kabo musu ni loge loge. Sakumra oro. Twi rijak ya bai iko mo hai wng tong ta. Amo sakumra. Juta kai phaijak liya, o ha o kapi kang khe sao. Sob somoi juta kai tongmani bagwi. Juta kai hwnkhe. Hwnkhe tai tam tong nai gana kho. Amo khe gangla. Gangla bo tong tero borok bo. Hamya ta twi rijak ya ba, bubar le barkasi. Sari sari phano twi lwi mankha hwnkhe khamung. Iko twi rukung rogo waisa no kuai rok kai. Amo khai toni baikha. Tourist tongbai kha buphuru jani omo twi rukung bo age kaijak ya si hinkhe watwi phaikha hwnkhe no twi lom lomwi oroni haruwa kuwagwi thango hwnkhe no kuai kai rwbaikha ta kuai rikha hwnkhe yaphang ragwi tongya tei bangkha tabuk ha kuwak liya hwnkhe kuai kwbang mansukha. Omo khe kosoi. Omo kosoi mo. Bwtwi hwnkhe thokso kwkwi kwkwi samo. Atang, chwngkha atang se hino. Ibo thai tongkha. Iko kuai. Ayang hwnkhe kwrwi. Aro khe swkang muri. Sari taisa. Jamra rok tong phu, nailai gra na. Iko oro kuai chara rimani jana kai manja mo. O chara rimani mo iko musuk rok rok chakhana. Kapi chakhana kaisa. Iko yang twi rukung waisa thok kwrwi yang sikon sikon chiku kuai. Oro agi thaisu tongo mar khan thogo pura kwtwi kosok kusuk kwrwi amo se wa khawi yaphang wa omo duri ni omo khaiwi mane bukur kukha duri ni yang se yang se wa wngkha khe thwi thangkha. Omo khe jambura. O jambura bo thogo se chajak ya mandar mang chao thai brum brum no. Omo khe ayang bwrwi ni wak. Ba se kokha. Boni wak tongo tabuk simi se kaisa wngo bini wak sob somoi no duita rok tongo. Hingke oro khwichang buphang tongma kwrwi kha da? Oro age khwichang buphang tong kwrwi kha, chwng ma khan chalai o khwichang no. Omo bai bua samani hampo, bua saka hingke twi kutung riwi, mane rugwi buphang chakrok hingke hampo. Omo tamba letok, letok buphang. Punma, borok pun bo kwbangma, amo tai masa kwkwi ni. Hingke uro tam tong nai le gana. Aro sinal pura thasong thok, photo ma bujang kisa kwchar habwi. Age sini aro omo hai kai no hor warok pura mulai rok thasong thok, aswk naithok, aswk naithok. Photo ma bujago age. Rabat stam khayo. Hingke oro koita tong kaso khlai ni sao ayang bwrwi, hingke aswk nwngnai, hingke kai ma bai akon bai. Baksa thwikha hingke bwswk rok thwikhe rwngma saimanya. Hingke chwngno tai kwrwi kha. Tabuk oro kisa selfie nagra naku. Khe kwkwi. Chwng ema chini koloi kok bai hingka hingke atang hino chwla no hingke, hingke bwrwi no hingke abang hino, abang atang, bwrwi no hingke abang, chwla no hingke atang. Hingke ang khe atang waisa ringo, kwkwi waisa ringo. Bini ama bo Debbarma no, ani ama bo Debbarma no hingka hingke kok bo haino buji bo haino hingka hingke ang waisa ang waisa dalogwi sajago, ang hingke koloi kok rok bo saya balok kha bole, mane bujiwi kha tongo kaisa kuisu jaga o hingka ani koloi kok no bisi thango do, baksa jaga o hingka hingke thangya wngo ta, mane suja khlai sawi manliya, yang ordek yang ordek wng tongkha ani kok. Norok khna khna ang kok samani rok amo ordek amo ordek dalokjak. Hingke ang bo video nanai, sini ani video nai di do. Bo da sina pho tabuk channel khulogwi nasina pho bahai khe video rok amo khai swngwi tongo ano. Hingke tabuk chwng app download khaiwi tabuk video nanai. Hingke norokno ayong kotor no phunuk sinai tini le musu digra rwi phaikha bo jolijak soka twma jani wngkha musu rok bo kok khnaya. Hingke tabuk ani uko de kwchak tongo abo bwswk naithok aboni dud chabo ang. Pura mar mar khe chao. Aro hingke milok tong milok. Iko omo khe aming, aming burasa, tei masa tongo. Miya chajaknai tongma se bangkhari kharo aming morasa. Sibuk chabak bangkhari chalai pho aming rok, sibuk bangkhari tubui si kosa chajak, kosa chajak khe khatola rogo toni pho aswk maro aming uma. Tei masa Obo sikari kwrwng sao pasi mwkhra song chakha. Sikari kwrwng pho aming. Milok koita tong nai le gana iko. Ei dure dure ta twi lujak yani sing khna kora le kwbangma se. Iko omo khe bwsa, iko omo buma, omo tei mar pho. Mui kwrwng. Iko omo sa. Dud sepna nai, dud, dud, dud ma chaya balokha ayong sepnai tabuk dud. Iko dega tubui tong. Phaikuk, phaikuk. Ami rok kanai ami nani. Ready wng baikha, chwng waisano vote riwi nogo thangma jat khai ready wngwi na baikha, gari da mano saimanya. Hingke kwkwi hingke tei kwtwi bo tukhuya haikhe tong bo. Ayang bwrwi bo ready wng tongo, ama ready wng baikha. Miya phai phuru packing packing, tabuk packing packing naidi. Ibo ana ayang bwrwi paikha ready wng baikha bo swkang. Ama bo iko i. Iko ani ayong omo baba ni bini dada koto omo no joto ni okra bo simi si chwla bo simi no tong sio hingke tai pi dui jona tongkho tai hingke thwi paikha hingke omo hingke kwkwi ayong bwrwi to norok nukha na bo oro nukjak phailiya pho kisa lasi tongkha hano hingke chwng tabuk kisa photo bujagwi nagra nakho ulo nainani bagwi ang buphuru jani phaijakno tabuk thangkha hingke aboni bagwi photo tisawi twlang sinai. Bwrwi phaikha aswk. Hadwlwi mamang ayang bwrwi khe ayang saka twi him tongo. Kheto twi sima himsu kheto twi. Pura haino juta kosom kajak. Hadwlwi tei bo wngnai. Hai khe himwi ma tongo kheto twi. Ama bai khe himwi tongo. Tata, bye bye, Kolkupara. Ani babuni para ni mung hingke Kolkupara. Ani amani hingke Twisama, tini ke ani amani para sobai sinai. Aro horsa, aro horsa. Khna hingke nogo thang sinai. Kolko school, chini school kwcham. Hai phano o dalan kuphur hingke age chwng tongphuru kwrwi kho, oro tini nok mangse. Borok kwrwi thangkha hingke no ma phai pho vote rimani. Vote riwi phaikha, vote iko. Borok kwrwi thangkha hwnkhe no habwi mano. Nuro kaka wala song tongma jaga. Bathangnai. Tabuk kisa rest khaigana. Oma oroni buphang rok bahai khe torwi thangma khe saimaliya chwng kaimani agi o. Pura kotorma kotorma wngwi tongkha. Bomo. U amon da? Rugui. Tuma kha bai senang palo kwrwi khangnai je. Ayo, kirma singcha. Abo ta. Scooty kawi si ma thanglai so, iko, iko, iko. Twi duo sok paikha chwng. Khwksi phatwi hama hama kwchak kwchak wngkha ani tamjani. Mama bai malai tongphai twi duo phai chwng. Aswk jora nwng sinai nongkhorwi himwi thang ma thang sinai tabuk. Kwkhwi hinkhe oyang digi thang. Nani bahai khe rujuwi manakha. Gari bo maya yang digi bo haino hai phano yang ni hinkhe aswk lama chaliya adha ghonta wngkha sogwi o. Hwnkhe himwi thangsinai. Ayang babuni parani hingka hwnkhe ghonta kaisa nango twi duo sok painani bazar o. Hwnkhe ba kakani scooty bai phaikha ta kwkhwi tonwi rw phaikha. Lengkha haikhe se sogwi nang nogo tini. Ama bo poja se najak bini khe yak bo hamya. Bono khe ri mang rikha ang, ani oro khe mairung rok tong pura. Iko ama o rujujak. Lama o hamya naidi. Asta lama hamya yang ni lama. Pitch rok kwrwi kha. Ha mangsing soha thukluk bokluk. O dao no tei lama hamya. Tamjani tang naikha, nok de tang naikha. Phai barokha para rogo saibo maliya, iko current pala rok sokoi bai khiya. Bolong simo agi pura chwng kirimani. O jidolong khe agi mwsma khasi gom tabuk khai. O twi rok phai bai khe, iko nok rok phai bai kha. Kirina nangliya pura. Iro hostel tong kaisa Nazareth school. Pura tong tong khana ni rok agi hati kuchuma se. School tamo nang. Iko pura nok ma kha ama o jaga rok kisa. Jaga rok manya bumui mano. Ma pura nukung bai khang bana jaga. Iko school tamo nang. Nazareth school. Iko ayang rok nok ma khe joto jaga. Tongthok kha tabuk lai si para se yang tongthok su. School lama hamya ni. Ma kirina kri kisa nang kirina. Ono kami kunu nok ni mo kunu kri pura bolong bolong. Arphu kolok twi ma twi kha keram twi. Ba aswk sokti gwnang duita duita pai. Ba mwkhang nukjaya pho kisa lasi pho bo. Camera bwskango phainani lasi pho bo. Ama ang bai khe bawina. Bai khe bawina kana ni. Chini para hana jang. Amani para sopai khe iko. Yang simi no kisa kheto tongo. Aswk no kheto tormani. Tai yang simi tongmani hingka kwrwi. Rasta kuphungjak. Sok paikha tabuk khe. Ani yakung sachuka pura. Sari horo hwnkha hwnkhe dunok sinai mo thwi maya wngsi ang hai sai mankha yakung. Lama bo daisong aro borok khagwi chamani. Puao bari rwnai. Mwkhang hwnkha bo apple hai twma jani wngkha. Marung suka. Naithok kha bo mwkhang apple. Twi rijani twi laisinai takhai. Nok malaikha nok nok. Bugo pekong tisong. Thujak. Ba, ani khumrok tor bai kha. Bugo twma nogo borok kwrwi. Ani pata bahar sikla wngkha. Ma, lengkha pura. Sok bai khe tabuk le aman poja kwlaijagwi ses. Amsok ang thwina rwngnai bwkha. Tamo nini bwsa bo de kwma? Lengka pura. Finally, nogo to sok paijak no already, hinkhe mairok chai paibaikha. Tamo singkha chakumra songo, chakumra bai tei kaisa hinkhe miya horni alu bai phantok. Hinkhe toi hinkhe maswndwi bahan songna nai tongo, iko ready khai tongo. Phanta loi tubujak nogo no, hinkhe chwng khe tabuk tok bukur soknai, tok bukur bai twi phai bo bodrina thang phuru, hinkhe amo soklai grana. Thapa o hor mwchwngna nai tong mwnai. Yakung sasok ani himwi phaimani omo omo kamna simi tong pura haino roi roi sotonjak tongkha juta bo kisa. Mane yaphrai digi kuchu hai bisino kuchu ya simple babe hai phano yakung sasok ani bagwi himwi si maliya. Iko tok bukur khuruk si. Omo yo sika phaima. Yakung tongbo ekta. Hangsinai borok masa tabuk. Iya, makan phai hangni. Chiyang kau thapui, ong man rwjak tharmani abono songmani, amoni no swnam jao. Thik tong. Kurung khlai tong. Kala kuta khamai jang khok man thok thok phaibai kha. Bara khabo. Chai ma, chai ma kabo, chai ma kabo, kabo. Ma, hai khai tin. Mo kusa thamai kabo, mo kabo. Ano ka sok ano bo. Bun kha chai ma kha tam tong sa. Sa na, sa na, sa na. Hele tin buku khau khau ka dana ba. Ang chana. Ma, ang chana ko na. Tu sumui gana. Ang chana. Ko tu sumui tong ni de. Sa ba mo. Tismu. Ingo yang mak ni rok sana ni sanglai o tok bahano se cherai rok.